Kwiriwe nanone nshuti munywanyi ibiganiro byacu ngakuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Reka nizere ko mumeze neza mwese. Turagarutse mwido nido j'amakuru ariko aravugwa, makuru adafise ivumbi na gatoya, amakuru akomeje kugenda avugwa nga mu gihugu c'u Burundi, ariko cane tukaba turoza no kugenda turebera hamwe amakuru ariko aravugwa hirya no hino, haba ku mugabane wa Afrika no hirya no hino kw'isi, aho turaza kurebera hamwe nyene ibikomeje kugenda bigaragara kuri uyu munsi wo kwa gatandatu itariki tukaba turi ku itariki 10 z'ukwezi k'umunani mwaka wa 2024. Ikaze mu biganiro byacu rero, aho turaza kwibanda ku ngingo nkuru zikurikira. Ngaha mu gihugu c'u Burundi turaza kugaruka ku makuru ariko aravugwa cane amakuru agendanye n'ishengero cyane iza hano zisanzwe zifise abayoboke bakomeye cyane, basanzwe banafise ijambo rikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Kwikubitiro ishengero ikomeje kugenda irashyirwa mu majwi nkuko twakomeje kugenda turabigarukaho, ni ishengero izwi nka Eglise de Roche ya Madamu Denise Bucumi Nkurunziza wari usanzwe ari umutambukanyi nyine wa nyakwigendera Petero Nkurunziza. Iyi ni ishengero kugeza magingo yangare by'umwariko byamaze kugenda byemezwa yuko igomba kugarwa byanze bikunze. Icakora rero bamwe mu bayoboke bayo bavuze yuko baraza gutangura imyerekano ikomeye cyane, aho bavuga yuko iyi leta nga mu gihugu c'u Burundi yaba irimo gushaka n'ubundi kubananiza cyangwa se kubashyiraho igitutu ndetse no gukandamiza imibereho myiza y'abantu nk'uko biriko bivugwa canke biriho bitangazwa. Turaza kandi no kuvuga ku makuru akomeye cyane ariho atangazwa, aho hari umumenyesha makuru ye wacu waje kugenda aganira n'uyu madamu nyine Denise Bucumi Nkurunziza, akaza kugira byinshi amuhishurira, aho yaje kugenda atangaza uburyo yaba yamenye ayo makuru bigendanye no kuba by'umwariko iyi shengero yiwe isanzwe inakomenga mu gihugu c'u Burundi ngishobora kugara ndetse n'icyo yaba yiteguye kuba yokora. Ni nako kandi turaza kugaruka kuri andi makuru akomeje kugenda avugwa. Gitega mu minsi iheze nibwo umwe mu bapolisi yarashe inka ndetse gushika none uyu mupolisi akaba yamaze gufungwa ku buryo bukomeye cyane, ndetse akaba n'ubundi ndaza kugenda ndakubwira byinshi kuri iyo nkuru, ndaza kugenda nkubwira byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ndaza kandi no kugaruka ku bigendanye n'ibintu bikomeje kugenda bigaragara, aho by'umwariko abantu banduye ubugera cyangwa se umugera w'iciza cy'ingwara y'urushita bazovugwa ku buntu mu gihugu c'u Burundi nkuko byakomeje kugenda bitangazwa. Ndaza gukubitira hirya no hino ku isi, aho kandi ndaza kugenda ngaruka ku bitero bikomeye cyane iki gitero cyo cya Ukraine ku gihugu cy'u Burusiya, aho cyakomeje kugenda kirashegesha iki gihugu cy'u Burusiya, ndetse gushika none abanywanyi b'iki gihugu ca Ukraine bakaba bakomeje kugenda bakoma mu mashyi. Hari amashusho ndetse n'amafoto ariko aragaragara akomeje kugenda yerekanywa ku mbuga ngurukana bumenyi, yerekana uburyo n'ubundi imodoka za Ukraine zabashije kuba zo kwinjira ndetse n'irasana rikomeye cyane ririko riragenda rirabera muri ako gace, dore yuko igihugu cy'u Burusiya naco camaze kugenda kizana abasirikare baco muri ico gikorwa mu rwego rwo kugira ngo kibashe kubandanya gutabara abaturage ndetse n'abandi bantu basanzwe bafise ibikorwa bakorera ngaho nk'uko biri kugenda bitangazwa. Gushika none rero ibintu bikomeje kugenda bifata iyindi ntera, aho amamodoka y'amakamyo, amamashine, inyubako ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye biriko byangirika. Hari n'amavideo bamwe basirikare ba Ukraine bamaze kubandanya gushira hagaragara, berekana uburyo n'ubundi bahagaze neza bemye mu bice byose bamaze iminsi bahejeje kuba bo kwigarurira. Ikaze rero n'ubundi kuri aya manywa cyangwa se kuri iki gicamunsi cyo kuri wa gatandatu, kuko amakuru yacu tugiye kugenda tuyahera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ari ubwa mbere ushitse ngaha, ibuka gupyonda ndetse sabone kugira ngo ucaronka ibiganiro byacu, upyonde nahari akamenyetso kameze nk'inzogera kugira ngo ikiganiro cyacu tukimara kuba twogiterekaho ubashe kuba ukibona mu buryo bwihuse cyangwa se mu buryo bwuzuye.
reka kandi nkusuhuze unkurikiye uri ngaha mu bice bigiye bitandukanye, waba uri muri komine cyangwa se mu ntara zigiye zitandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mwifurije kumererwa neza. Abadukurikira muri hirya no hino ku isi, ku mugabane wa Afurika, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, ndabahaye ikaze mu biganiro byacu muri rusange. Hamaze kumenyekana yuko influence ishengero zigiye zitandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi zigomba kugagwa mu buryo bwihuse, nyuma yuko byamaze kwemezwa yuko hotanguye kugenda hacirirwamo imigambi ya politike igendanye no gutembagaza ubutegetsi ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe ibihe by'amatora y'ibanze byatangiye kugenda byegerezwa. Bamwe rero mu banywanyi n'abayoboke bagiye batandukanye, cyane cyane abasanzwe basengera mu mashengero akomeye cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi, base batangaza neza ko bahita batangura imyiyerekano ikomeye cyane ndetse ishobora kugenda ikerekeza ku mugwa mukuru w'ubutegetsi bwa mu gihugu cy'u Burundi hariya Igitega, aho bavuga yuko n'ubundi batitaye ku bukana bwa polisi cyangwa se ubw'igisirikare, bakavuga yuko biteguye kuba bokora ibishoboka byose. Icakora amakuru twamaze kugenda dutohoza nuko gushika none amashengero ashobora kuza kwibasigwa n'iyi gahunda ya leta nga mu gihugu cy'u Burundi, ari mwe mu mashengero n'ubundi zisanzwe zifise abayoboke cyane cyane ababarizwa mu nzego zigiye zitandukanye nga mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi akaniyongera yuko abasanzwe atari abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi ngo nabo bashobora kuba bakomeza kugenda bibasigwa n'ibi bice. Ni mu gihe kandi amashengero amwe namwe akomeje kugenda agabwaho ndetse ibitero bikomeye cyane, aho hari kugenda hanyura bamwe mu bajejwe urwego rw'iperereza ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Hari n'amakuru twamaze kugenda tumenya neza yuko n'ubundi umwe mu bafise imbaraga ngaha mu gihugu cy'u Burundi usanzwe anafatanyije mu kuyoborana n'urusengero ruzwi nka Eglise de Roche rwa Denise Bucumi Nkurunziza yabashije kuba yonyorozwa n'abashinzwe umutekano ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ku murongo wa telefone mu kiganiro n'itangazamakuru by'umwihariko Denise Bucumi Nkurunziza yabashije kugira ibyo asobanura. Yavuze yuko we atari azi neza ibigendanye n'ishengero no gufunga ishengero ngaha mu gihugu cy'u Burundi, ndetse by'umwihariko n'uru rushengero rwiwe ko rwaba ruri mu majwi. Icyakora yavuze yuko n'ubundi ibyo yatangaje ku munsi w'ejo bigendanye no kuvuga yuko nta muntu n'umwe ugomba kuzagerageza kuba yakwinjira mu nsengero ngo ariho arazugara, n'ubundi ari bimwe mu byo yamenyeshejwe n'Imana, aho yavugaga yuko n'ubundi biri kuba byose ndetse n'ibiteganywa kuba yemwe ngo n'ibizoba mu matora byose Imana yamaze kuba iyo bimwereka nk'umukozi w'Imana. Akaba avuga yuko rero adafisiye ubwoba abo bayobozi bo mu Burundi, akavuga yuko yiteguye kubasengera Imana rurema hanyuma ikaba yobakiza ico cago cose nk'uko biriko bitangazwa. Abayoboke benshi bakomeje kugenda bapostinga ndetse banavuga yuko bahita batangura ibikorwa by'imyerekano mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi habashe kuba hogaruka amahoro n'umutekano. Ngaha kandi mu gihugu cy'u Burundi abantu banduye umugera w'ikiza cy'indwara y'urushita bazovugwa ku buntu. Ibyo byatangajwe rero kuri uyu wa gatatu n'ubundi n'umushikiranganje w'amagara y'abantu, inyuma yo kwemeza umugambi wo guhangana n'ico ciza co mu mezi atandatu mu kiganiro cy'indwi rero zidashika zibiri, abantu bashika kuri 55 baramaze gutogwa indwara ya karande kurukushi mu Burundi. Ishiramwe rero mpuzamakungu ryita ku magara y'abantu rizwi nka OMS rivuga yuko rirajwe inshinga n'ico ciza ku mugabane wa Afurika. Binashoboka yuko ico ciza gishobora kurandagata mu bundi burere bw'isi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Abakorera muri ico gisata rero bose baritabye iyo nama yakoreshejwe n'umushikiranganje w'amagara y'abantu. Uwo mugambi wo guhangana n'iciza rero c'indwara y'urukushi urashobora guhinduka bibaye ngombwa kubw'umushikiranganje witwa Baradahana. Uwo mugambi ushimikiye n'ubundi ushimikiye ku nkingi indwi zo kugwanya ico ciza, ugucungera iyo ngwara rero, kuyivura, gutanga amakuru ndetse
no kwigisha abanyagihugu gukurikirana abagwayi, gupima mu mazu y'ibipimo ndetse no gushira hamwe ibyo kugwanya iyi ndwara. Ni mu mugambi uzotwara amahera menshi cyane hafi miliyoni zishika kuri 14 z'amadolari kuva dutangaje ico ciza. Niyo ngwara rero niyo ngwara icibonekeza ngaha mu gihugu guhera ku itariki 25 mu Kakaro. Twararonse abadufasha na leta irakoresha uburyo butekanyijwe n'ubundi kubyihuta, niko kandi umushikiranganji yameshe kugenda yamenyesheje yuko mu minsi ishika kuri 12 gusa ubushikiranganji bumaze guharura abagwayi bashika kuri 55. Abanyagihugu bagasabwa kuguma bakurikiza ingingo zo kwikingira kuko n'ubundi ngo nubwo iyo ngwara ivugwa ku buntu bisaba uburyo bwinshi cyane, nk'uko uyu mushikiranganji ajejwe amagara y'abantu yabashije kuba yogenda bitangaza. Igihugu kirimwo uburere bw'ubuvuzi bushika kuri 49, muri ubwo 22 buramaze kuronka abagwaye ico ciza cy'ingwara y'urukushi. Kuko bikomeje kugenda bigaragara, umuyobozi mukuru wa OMS Dr Tedros azotumako inama yihuta akurikijwe amategeko mpuzamakungu mu ntumbero yo gusuzuma ibijanye nako karanda k'indwara y'urukushi muri Afurika. Irandagata ryayo rishobora n'ubundi rishoboka muri makungu. Komite izokwiga kandi nimba ako karande kubungubu kazosaba ko amakungu ahangana nako kubwishiramwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu. Kuko kandi biriko biragaragara ngaha mu gihugu cy'u Burundi hakomeje kugenda hagaragara ibibazo bigiye bitandukanye, cyane ibibazo bigendanye n'iyo ngwara, nk'uko amakuru ariko abivuga cyangwa se amakuru arimo abigaragaza. Mu minsi mikeya iheze kandi twabagejejeho amakuru y'umwe mu bapolisi ngaha muri Gitega. Umupolisi akaba yaramaze gufungwa nyuma yuko yaramaze kwica inka azirashe. Uwitwa Irankunda nk'uko bikomeje kugenda bigaragara niyo amazina yiwe. Umupolisi yarahagaritswe mu gitondo c'uwa mbere hari ku itariki 5 Myandagaro. Amasoko mu gipolisi avuga yuko apfungiwe mu gasho ka komisariya y'igipolisi ikintara ahangaha muri Gitega nk'uko biri uko bivugwa. Akurikiranyweho n'ubundi ku caha co kwica inka zishika kuri 3 ndetse no gukomeretsa izindi zishika kuri 3 akoresheje inkoho n'ubundi ku mugwa mukuru wa zone Mubuga mu ntara ya Gitega hagati ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Abanyagihugu bavuga yuko yari aborewe igihe n'ubundi ibyo ngibyo byobaga. Mw'ijoro ry'Imana uwo mupolisi n'ubundi witwa Iradukunda yakoresheje ikigwanisho ciwe mu kurasa inka kubw'abanyagihugu, nk'uko bavuga yuko iyo za kuronka abantu aribo aza kuba yarivuganye. Yararashe inka zari ziruhukiye n'ubundi mu kibuga c'umupira w'amaboko ca Mubuga. Inka zishika kuri 3 zaciye zipfira aho ngaho nyine, izindi 4 zirakomereka cane. Bitomogwa n'abanyagihugu banamenyesha ko n'ubundi uwo mupolisi yanashwaniye abantu bari bunywereho n'ubundi aho nyine abari bari kugenda barahanywera. Ayo masoko nyine avuga yuko yari yanyoye inzoga nyinshi, ari naco gisigura iyo nyifato yiwe. Ayo makuru aremeza neza yuko Elia Sindayihebura umukuru wa zone Mubuga avuga yuko atazi ibyo nubwo bimaze imisi bibaye. Bene ibyo ngibyo bitungwa ni abadandazi bo mu ntara ya za Ruyigi ndetse na Cankuzo mu buseruko bw'u Burundi. Bavuga yuko bitwariye uwo mupolisi bakizera yuko azoshengezwa mu ntahe y'ikibiriraho
kandi ko n'ubundi bazoshumbushwa nyine amatungo yabo yabashije kuba yo kwangirika nkuko biriko bitangazwa. Ikibazo c'umutekano nga mu gihugu c'u Burundi kirakomeza kugenda gifata indi ntera ku rwego rutigeze rubaho nyuma yuko hari n'ubwambuzi ndetse no kunyorosha abantu bikomeje kugenda bigaragara ngaha muri iki igihugu. Ibi byose kandi biriko biragaragara mu gihe hariko hitegurwa amatora n'ubundi ashobora kuzohindura ibintu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Gushika none rero hari amavidiyo ariko aragaragara cane ku mbuga ngurukana bumenyi yerekana uburyo nyine ibitero bya Ukraine byamaze gushegesha iki gihugu cy'u Burusiya, ndetse akaba hariko aniyongera yuko n'ubundi hari gufatwa amavideo y'abasirikare nyine ba Ukraine berekana ibice bamaze kugenda bigarurira. Igisirikare c'u Burusiya kigwanira mu kirere cyasambuye indege zitagira abaderevu za Ukraine drone zika kuri 34 mu ijoro ryakeye, nuko bivugwa n'umuhora w'umushikiranganji w'u Burusiya bujejwe kwivuna abanzi. Ubushikiranganji kandi buvuga yuko 26 muri izo drone zakororewe mu kirere c'intara ya Kursk, zitandatu nazo mu ntara ya Rusivali. Imbere y'ahanga kandi buramatari w'intara ya Rosiva yitwa Evaliva yari yanditse ku muhora wiwe wa Telegram ko izi drone zari zateye kimwe mu bigo by'ubugwizatunga byayo, ariko n'ubundi ngo ntiyavuze ico arico bari babashije kuba bogaba ibitero. Nkuko abivuga n'ubundi nta byononekaye cyane ngo habe n'abapfuye cyane ngo banakomereke cyane ngo kuko n'ubundi haguye ibisigazwa by'izo drone gusa. Abategetsi ba Kursk nta gitero na kimwe rero ca drone barigera bavuga ko coba cabaye mu ijoro ryakeye, ariko kandi naho hakomeje kugenda harabera ingwano. Hagati aho ngaho kandi komite y'igihugu ijejwe kugwanya iterabwoba yatangaje yuko hariko hashingwa amategeko ajyanye no kugwanya iterabwoba mu ntara ya Kursk ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye ku cemezo cyafashwe n'ikigo FSB cijejwe igendereza y'Uburusiya. Amategeko ajanye no kugwanya iterabwoba nk'uko biri mu mategeko y'Uburusiya yo kugwanya iterabwoba yerekeye cane no gusuzuma impapuro z'inzira ku binjira ndetse n'abasohoka bava mu karere kariko karaberamo ibi bikorwa by'ingwano, guca itumatumanaho ububasha bwo kwikora mu mamodoka ndetse no kuguruza abantu kugira ngo n'ubundi yuguruze abajejwe umutekano. Uburenganzira ku nzego z'umutekano bwo kwinjira mu nyubako izo arizo zose hamwe no gukomeza umutekano ku bibanza nyamukuru bigiye bitandukanye. Izi ni zimwe mu ngamba zamaze kugenda zirafatwa mu rwego rwo kugira ngo babashe guhangana n'ibi bitero. Ni mu gihe kandi bibiri bya bitatu by'abanyagihugu baba mu gisagara ca Alyaska ciri ku rubibe rw'intara ya Kursk bataye bakomoka nk'uko n'ubundi umukuru w'akarere Andre yabibwiye abanyamakuru. Akarere ka Alyaska gaherereye mu burengero bw'intara ya Kursk gahana urubibe n'intara ya Sami ya Ukraine. Igisagara ca Alyaska ubwaco ciri mu birometero byaba nka 30 uvuye ku rubibe rw'ibihugu byombi. Nk'uko amakuru rero ataremezwa neza ava mu mpande zombi zihanganye abivuga, ingabo za Ukraine zasugereje akarere zinjiriye mu karere ka Sudaneski zimenera ahitwa Kureneveski ni mu bumanuko bw'ako gace nk'uko biriko bivugwa. Mu gihe kandi inzego nkuru z'ubutegetsi bwa Ukraine n'igisirikare cyaco zivuga ku mugaragara yuko
ko ku gitero ca Ukraine n'ubundi mu ntara ya Kursk mu Burusiya abasirikare ba Ukraine buke buke batanguye gusohora amavideo ava mu ntara zo mu rubibe ahana n'Uburusiya nk'uko biriko bigaragara. Ku mugoroba wa nijoro wo kuwa gatanu video yarahanywe ku mbuga ngurukana bumenyi ku mbuga nkwaniro nyine yerekana umugwi w'abasirikare ba Ukraine bahagaze bafise ibendera imbere y'umuryango w'ishami rya Gazprom mu gisagara cya Zaha. Umwe muri aba basirikare asa nuko ariwe n'ubundi abarongoye avuga ati igisagara kigenzurwa n'ingabo z'igisirikare ca Ukraine, igisagara kiratekanye, amazu yose ameze neza, ikigo gikomere cya Gazprom muri iki gisagara ca Zaha n'ubundi kirimo kiragenzurwa na batayo patruni ya 99 ikoresha imodoka z'intambara muri brigade ya 61 ya Steppe nk'uko biriko bitangazwa. Muri ino video kandi nta masasu canke se ibiturika canke andi majwi y'intambara byigeze byumvikanamo. Ibiro bya Gazprom rero biri ku nkengero za Zaha kandi imwe mu mihora y'urubuga rwa Telegram yamamaza igisirikare cy'Uburusiya ivuga yuko igice cy'ubuseruko bw'iki gisagara kiri mu minwe y'ingabo z'Uburusiya. Umukuru w'igisagara cya Zaha rero yitwa Vitali yabwiye itororokanirizo ry'amakuru tasisi yegamiye leta y'Uburusiya ariko atari izindi nsiguro atanga ko n'ubundi iki gisagara kitagenzurwa n'ingabo z'igisirikare ca Ukraine ahubwo ari amabeshyo. Iri torokanirizo n'ubundi risubiramwo uyu muyobozi avuga ati ibikorwa byo kwimura abantu birabandanya n'ubundi Zaha ni yacu nico novuga muri rusange. Iri torokanirizo kandi ry'amakuru nirivuga aho uno mukuru w'igisagara n'ubundi aherereye neza ubu ngubu. Muri video iri kwiragaragara kandi n'ubundi igira kabiri yabonetse ku mbuga ngurukana bumenyi ejo nyine kwa gatanu, umusirikare wa Ukraine ata na kimwe avuga aboneka ahomeka umukanda n'ubundi w'amabara y'ibendera rya Ukraine ku kapu n'ubundi kiri ku mwinjiro w'ikigwati cya Ryombinovka. Iki kigwati kandi kiri muri metero nka 20 mu buraruko bushira uburengero bwa Zaha ku birometero 8 uvuye ku rubibe rwa Ukraine. Hari n'andi mavideo kandi arimo kugenda aragaragara muri ivyo bice agaragaza yuko ingabo za Ukraine zirimo zizana n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo bakomeje kugenda binjira muri ibi bice babashe no kuba bobasha kubohoza ibi bice. Perezida Vladimir Putin uyobora igihugu cy'Uburusiya yakomeje kugenda agaragaza neza yuko iki gihugu cya Ukraine coba cyakoze amakosa akomeye cyane yo gukomeza kugaba ibitero nyine muri icyo kigo ndetse no muri ibi bice, ndetse akaba yaje kugenda ashimangira yuko igisigaye nyine ari ukugerageza kwigwanaho ndetse no kwihorera no gushaka gusubiza inyuma ibyo bitero nyine nk'uko biriko bitangazwa. Ibi byose kandi birasa naho byashubije iyi ntambara bubisi ndetse binayisubiza inyuma nyine, dore yuko impande zombi zari zihanganye zibasa naho n'ubundi zotanguye imigwano bushyashya nyuma yuko n'ubundi ibi bice ndetse n'impande zombi ziriko zesurana ku buryo butigeze n'ubundi bubaho cyangwa se ku buryo butigeze bugaragara muri ibi bice nyine. Ngayo nguko rero ni biriko biravugwa cane kuri izi ntambara ziriko ziragaragara ngaha muri iki gice.